Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀара обращени массо а Польше ван гӀерташ волу нохчичуьнга ю шуна. Делан шен дуьхьа бисмиллахӀ шуна, гӀо-накъосталла, шуьга шайн рицкъ ца хӀаллакдайта, шу шайн даьхнех ца довлийта, массо а миска бусалба саге ю шуна. Со шун бусалба ваша ву шуна, иншааллахӀ, ас цӀераш ца яхарх. Со оцу Брестера хьавогӀуш ву шуна. Оцу Брестехь долларг инзаре бахьа меттиг йоцуш, ларг чубаха а, ларг бийша а меттиг а йоцуш цхьаберш, ахчанаш дӀадаьлла а, цӀера ахчанаш хьатуьйсича, шайна гӀиллакх хӀун ду ца хууш, уже Ӏеха а луш, оцу попыткашах 40 попытка йиний, 50 попытка йиний бохуш, уже гӀовшан барт ца хуьлуш, уже гӀовшан цхьаъ а агӀо а ца нислуш. Оцу полякаш кӀирнах ши-кхо семья бен дехьа а ца йолуьйтуш, цхьана де хам ца беш. Иштта латтош бу шуна цигахь квартираш уггар йорагӀе карийча 5-10 евро суткехь ло шуна цара, 15, 20, 25, 30 евро тӀе хьалоьцу шуна. Проезд инзаре чӀогӀа езийна шуна. Брестера Тирасполе чу ведарг 4-5 километр бен йоццушехь, пхи-ялх адам долуш долу семена 300-400 туьма долу шуна. Туда-обратно билеташ ца эцча, цара хьийзо шуна цигахь. Цундела сан шуьга Делан шен дуьхьа дехар ду шуна, шайна луучо ла а догӀу, шайна луучо ла а ма догӀу. Но долуш долу хьал ша цига дӀакхаьччахьана, цигахь гур ду шуна. ХӀан-хӀа, со ваха араваьлла, цигахь дӀакхаьчча суна хуур ду боху, цунах чӀогӀа тешнабехк хуьлу шуна. Цара специально лелош дерг 30 попытка йойтий саг дехьа волийта, шолгӀа попыткехь а волийта, 15-й, 16-й а волийта, иштта цунах русский лото а йина. Суна хьалха 5000 евро доьхкура ша, 3000 евро делара шен, машенах ваьлла ша, квартирах ваьлла ша бохуш, дӀа цӀа оьхуш бу шуна цигара нах. Цигахь инзаре вокзалашкахь буьйсанаш йохуш нохчий нах бу шуна, ша верг а вац, вацахь оцу берашца, зударшца, уже цомгуш хуьлуш бераш выдерживать ца деш. Иштта чӀогӀа телхина хьал ду шуна цигахь. Цундела, сан хьоме вежарий, йижарий, аса шуна Делан шен дуьхьа бохуш ду шуна хӀара, ду-дац цига дӀакхаьчча хуур ду шуна. Пока цигахь долуш долу хьал дӀадаллалца, Делан шен дуьхьа ма эха цу метте, дохко дойр ду шу. Шайн долчу хӀуманах дойр ду шу. ЧӀогӀа дохко дойр ду шу. Керта койнаш дихкина баьхкинарш бара шуна. Къаьхьа де дина хӀара дӀайоьхкиний, важа дӀайоьхкиний, квартира дӀайоьхкиний бохуш. Цхьа декъаза цхьа мисканаш бу шуна, инвалидаш бу шуна цигахь коляскаш чохь. Со инвалид варий, сан Польшехь дина бер дарий боху, и цхьаъ а бакъдолуш хӀума дац шуна. Оцу бухахь болуш болу нахана